Sa dinuman ti ayan mo, biyag ko. Ang tali na si bibiyag, dito'y barukong ko. Umagibas ti kandam, iti tunggal pitik ti darikmat. Gapo tabiagan na ka, to'y nagtugmukan tirik nata, asunata ni ayat. Sonata ni Ayat. Ayog ang mamasingked iti kinapudno, ti asino man ang makarik na itinaindaklan abalikas nga Ayat. Nagduduma ti maris ni Ayat, amangindayon iti puso, tapno iti maminsanpay. Madway yatrik na, adang gayan tinaysang sangayan a. Sonata ni Ayat. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagot kada kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Tinapalabas, agpada anaklaat da Mr. Gonzalo ken Nanaditas iti panagkita da. Idi makapanaw tilakay, nagsangsangit ni Nanaditas, ang nakalagip iti pupusay ti asawa na, at di na nagunod ti hostisya. Nasdaaw ni Elma ang nakakita ka ni Mr. Gonzalo, anapan iti balay dagiti agina. Naibaga na dahi tabanag ka ni Nathaniel. Inatap ni Nathaniel nga dailimlimad ti inana. May papan iti panagamamuda iti ama ti kayan ayat na. Ini may pudno ni Nanaditas, ani Mr. Gonzalo tinangaramid iti krimen, anay pabasol iti ama ni Nathaniel, inkedeng na, nga irupir na ti ayan-ayat da kan ni Mirasol. Banag, aragsid daawan ni Mirasol, gapo tanaturiden ni Nathaniel. Ita papagayam, dinggan nyo tituloy ti makalawas sa pakasaritaan arapaulwan. Karbengan nga agragsak. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayat. Talaga natangken ti olom Mirasol. Anyalangan ti nakitam iti na ito'y alalaki. Papa, ayatag unay ni Nathaniel. Nagtulag kami kini Mirasol, Mr. Gonzalo. Irupir mi ti ayan-ayat mi. Karkariden na kadi, daytoyan ti maudi apa nagkitayo. Ipakasarkan kini Toby. Saan, Papa? Sakbay amaramid yun dayta. Matayak pa yung umuna. Saan ka ngagbali na maagapulang itiray to'y alalaki? Mirasol, saan mo akatilan ti piyak mo? Siyak ti makamukin ni papang mo. Hoy! Si kaaputot ti kriminal! Saan ang kriminal day di tatang? Da kayo ti pudno ang kriminal. Oh. Anya ti kunam Nathaniel. Kriminal ni Papa. Saan na pud na dayta? Tarimanam ti ba nagsasaom Nathaniel? Awan ti pamanagnig mo! Mabalin ka apabalod! Pay balod dak? Nagsakripisyo day di tatang anang ako iti nagbasulan nyo. Namiday-bayan nyo day di tatang. Saan nyo at inumpal tinagtulagan nyo para Umanagan! Saan? Oh. Masapula din kanyo ti bakak. Dahil titilaklay pa nyo. Samda kami ang mapawilan kin ni Mirasol iti ayan-ayat mi. Oh. Kat nupilitin nyo nga ipakasar kin ni Toby.
ibulgar ko iti korte ti palimod yo. Sanak abot-bot nga. Kita ti klase ti lalaking ganayat mo, Mirasol. Papa, Ano ba nang dururayong lalaki? Pumanaw ka! At dapay kayat kong ibaga kada kayo, Mr. Gonzalo. Anya? Nukas pangarigan adada ka sa mapasamak kada kami kininana. Awan sa baling akin aramid no saan ada kayo. Diyos ko. Anya da ito yan, anamuag. Ni Papa, ti kriminal. Sana. Nasingpat ka na imbag ti amag. Managtulong. Amok mat asaan nga ugali ni Nathaniel ti mang pardaya iti tao. Wada jagit din na Nathaniel di mang ibabain kanyak. Saan ko ngay palutos pa? Papa! Mga asiyo! Uston! Mirasol! Siyak ti Patsyem. Mang parpardaya ken mang butbuteng lang ni Nathaniel. Tapno saan ka ngay paasawa kini Toby? Ulitak manan nga ibaga kada kayo, Papa. Nasaysaya at langan amatayag. Ngam ti makikalay sakit ti dayjay at Toby. Anak ko, saan ko maarumbang ay naramid mo dayjay? Gusto timbagan ni Mr. Gonzalo. Mabalin na kaapabalo tawan pamanagnag mo. Panawanan ang maipaayan ni Hostisya day di tatang nanang. Ngam amati kaayan ayat mo. Ang mga nukagura na kan ni Mirasol. Nanang. Awahan tinakay matag iti day di agreement, anak ko. Ngam mamati ak itinaybagan ni tatang mo no apay anabalo. Nakagasgasat dayi ang Mr. Gonzalo. Ngum nakasang. Di na impatag ti panaggayam da iti day di tatang. Kasta tinakurapay, anak ko. Kasanon, no kagura na kan ni Mirasol. No at dapat dyan na ti amana. Ang mga no umanugutan ang makikasar iti sa bali alalaki. Saan akas ti panagkitak kin Mirasol nanang? Saan? Pasensya ka ko man itipan nakasingak itipan naturog mo, Elma. Kasapulak ti kasarsaritak. Makaturturog ako. Di mo ka di mabaling ipabigat no niya, dayta? Nakadagdag senti barukong ko. Mariribukan hag. Jakon baawat ang ti marikrik na hag. Uy, ang mga no niya di ba panunod mga ramidan, ha? Saan? Nagpanunod ka. Di mo dang randa bagim. Naamuanan ni Papa ti panagkita may kanina Nathaniel, Elma. Sige na. Maturog kan. May. Kasano nga ibagak ka ni Elma ti amin. Mabainak. Anya talaga ti pudno. Kabailan ka di nga agpaiso ni Papa at ti pumatay. Si kahot gayam Mirasol, dumanon ka. Amo ka din Nathaniel nga umay ka. Sana nga muna naditas. Linibasak ni Papa tapno makasarita kayo. Agluluwa ka. Kaya't ko amamuan ka na kayo ti pudno. Agpaiso ka di ani Papa ti kriminal. Sana ti asawa yo.
Jak kumakayat nga ipunukin na Daniel. Kaamang nutakkel ariribok ti mapasamak. Agam-am mo da perto ken Alfonso iti. Atan iti maudin atawan na iti kurso na taing samirana lat ta tinagadal. Uray ada idin ni Nathaniel. Idin to amang rugrugi idin nga ang negosyo ni papang mo. Diyak naman nakabalan ni papangaramidan dayta. Nasingpat kan man nagtulong ni Papa. Disgrasya tinapasamak. Inako ni Berto ti krimen. Tidakas na. Saan na tinungpal ti Karina? Nanatitas. Naamwakla ang dayta kalpasan ti sangapulo atawan ang nakabalo din ti asawak. Agyaman ang launang iti dayta na amwak kada kayo. Diyak ko nagbayag pa. Nadan ni Papa ija opisina. Maduktalan na lakit di tikawan ko ijay. Girl, I need you. I need your love. Masapulasong batam ti silpon mo, Nathaniel. Ket no punno ti ahatap ko asim murutan ni Mirasol ken ka. Uray sa dino ti paglimlimangam. Sapulin kayo. Jaki palubos adadailem ti biag ti anak ko. Mr. Gonzalo? Nasaya ta simong bat kamatlang. Saan mo nga ilumang di anak ko? Saan ko nga mo di magpagayo? Saan kan nga agulbod pay? Itay pay arimwar ni Mirasol. Ngamawan pay dito yung opisina. Makamu kayo no saan kayo mamati. Lading ita. Yak makapagbayag makisarita kada kayo. Tiawanan bayin. Sana siyak ti karakaritem. Asino ka kumalaeng? Di mo amuna niya ti kabailak nga ramiden. Maminsan lang nga bilin ko, may padakan iti day diamam. Pinayaman na ka no, sir? Naimbag day may kadago, Selma. Amok nga agpada da Nathaniel ken Mirasol na singid ken ka. Amom ka dino sa dino tinapananda. Saan, sir? Diyak to pa'y nakitkita ni Nathaniel na bayagan. Nasapa rimwar ni Mirasol. Kataging gaita, awan pay. Anya? Ada akon, Papa. Ha? Apay nga itakalaeng? Sa dino tinagapwam? Nakisinarak ka kadi itinadya, Nathaniel? Elma, rumarkan. Sige, sir. Nakipagkita ka ni Nathaniel, Papa. Saan ako nagsubli pa iti danayo? Day tatisan mo nga ramiden, Mirasol. Agbabawi laeng ni Nathaniel. Amoyo, masaksakita na kiti magkita kada kayo, Papa. Kaslasanan ada kayo ti amak, anasingpat kan managtulong. Panawan ako no. Agsublikan iti opisinam. Baliwantan to ti agsarita iti balay. Gapo ka dagito nga ipagpakita ka ni Parparik nayo kanyak. Dandani siya kung may yolo pa iti agtrabaho. Napanangatan ni Mirasol. Saan kami mata nagkita? Day talang no dadakas ng naramid ni tubig ng kuwana. Ni Elma, tiyan mo kakasid ka na pakamak.
no sa di no tinapanan ni Mirasol. Ng padasik payatik sa ni Mirasol. Hindi ko mapailangan nga ibagakan ka daytoy, Elma. Ngam, nagbain. Ngam kalpasan na nakasaritak ni Nana ditas. Kat napanunod ko si kalang timabalin ko apang ibagaan iti daytoy. No kasta? Ije balay da na ditas tinagkapwam? Saan nga rod apod no ti atap ni papang mo anak ipagkita ka kini Nathaniel? No makipagkita ka ni Nathaniel, sumurot akon kenkwan. Nakita kita no kasano ti pungtot ni Mr. Gonzalo. Elma, nakadagdag sa launay ti barukong ko. Diyak kumakayat nga ibagakan ka daytoy. Kasla diyak maaklon ani pati kriminal. Ah. Sana ti ama ni Nathaniel. Anya? O, rekla. Agtibayo iti dito nga ibagam. Anya dito nga ibagam? Ni papang mo ti kriminal? Saan? Ati ama ni Nathaniel? Noan niya, dagiti sinalaysay ni Mirasol may panggap kada Mr. Gonzalo kenday de Berto. Pudno siya, tinagkapwan na. Isumatlakin lahat at timurid ni Nathaniel, nana. Naturid itan amang ilaban iti ayan-ayat dak ni Mirasol. Ngamawan tigaway miki ni Mr. Gonzalo, Elma. Nabaknang ka nabilig. Naimagtaymay ka. Ipagpakaasik at tulungan nak ang mga lukoy kini Nathaniel alipaatin na laangan ni Mirasol. Aniya? Napukaw ko day di Berto. Diya kaya't asumaro no amay sagmak ni Nathaniel. Nagadwa na ikamakam ni Boss Nanang. Iso ang narbiyada kasi mangpait. O Elma, adda ka magkayam. Juan, nagpakpakaasin ni nanang mo. Akadwag ang makisaritakan ka. Lipatan mo ni Mirasol. Anya? Impod mo ni Mirasol kanyak. Ti panang panagnak ni Nana Ditas ani Mr. Gonzalo ti pudno kriminal. Nagdik sa kita bigat ka ni Mirasol. Iso nga amok, ngay may na kayo kinasarita. Sakbay dita, makapungtot ni Mr. Gonzalo ang nangawag kanya. Dati amuna, inlimbang ko ni Mirasol. Anak ko, diya kaya't amay sagmak ka. Iso alipato mo ni Mirasol. Nadagsan dita, kitkitawin nyo nanang. Sa kinasarita yun ni Elma, at tumulong ang makisarita kanya. Saan ka kumama kagura, Nathaniel? Pagimbagamot lang tayo ito eh. Anya? Ituluklatan na mabukaw ko ni Mirasol kasta. Saan mo ta kasta? Ti kayat ko asawan, Nathaniel. No, di kat agpalamiis ka pailaan. Saan ka kumangagdarusudo, anak ko? Saan mo akabailan alabahan ni Mr. Gonzalo? Girl, I need you. I need your love. Kaya't ko asiputan nyo amin agaraon ni Nathaniel. Ang mga nukila at alibasan nak ni Mirasol kat sumurot itiray dya lalaki. Amo yung daramidan nyo nukas pagarigan. O sige, dahi talang. Bye. Ni Mirasol, saan pa yarim mo iti kwarto na? Mirasol, aldawan,
Sana ka sumrag iti opisina, Papa. No. Samot gaya man nakatrangka ti Ridaw. Mirasol, Nakapsuot ako unay, Papa. Diyak ka bang lantiag trabaho. Sana may laga sumrag ita. gapu ka di iti dayjay lalaki. Di kan makaturturog. Saan ka amasyan iti bagim? Da kayo tirumbang amasyan kanyak, Papa. No saan ka, sumrek? Amang anuan niya ti mapampanunot mong aramidan iti bagim. Mabutan kayo kadimat lang ang mapukaw dak, Papa. Idinto amariknak nga awan patig ko kada kayo. Maasyanak kini Mirasol, sir. Agpa-doktor ko ma, no masakit. Amok nga agar-arti lang dayjay a babae. Nuan niya lang ang tinakita na itinakurapay akayan ayat na. Sir, amang nga mapanunot na ti agpakamatay. Saan mo naparikot na ita? Wala, agtrabaho ka kitin. Anyamat na ni, sir. Saan amasyan kini Mirasol? Hungayam. Dua kayo. Kini Nathaniel tagkabagay. Ha? Jak tupulos ipalubos ngagtungpal ti anak ko iti anak ti kriminal. Saan ka madanagan kanyak, Elma? Nakapsutak lang. Kasapulak ti umdas at urog. Ngam, kasanwa makaturog ak no kastoy mariribukan akmahit. Amo mas asyanak launay kan Mirasol. Naimpagpaykan ka tamasyan ka kanyak. Ngam ni Papa, baybayan naklatnan. Ti kayat na lang tinapatagkan ko, ana. Madanagan ak. Amang nanyat mapanunot mong aramidan. Di mo kumadangdang ranta bagim. Numatayak. Naragsak siguro ni Papa. Saan? Di kagsaway di kasta. Patpatgam ka diya talaga ni Nathaniel? Katukat tibiyag ko ni Nathaniel, Elma. Ngam saan nakamawatan ni Papa. Awan ka di ti karbangak nga agragsak. Sakbay adindeng ka di ti pagkitahan ta. Nadlaw ko nga dadag ti umarupahin a lalaki. Elma, Nathaniel, kasanuarodan da ito eh. jakla ko makat ni bagaking ka. Taamo ka madanakan ka. Nang bayad laki din ni Mr. Gonzalo, iti mang sipot, iti amin na ko. Nathaniel, amok adi mo magustuhan ti bagakan ka. Mabalin kumamat nga jay balay ti pagsaritaan ta. Ngam, orin nyo kasta, ingkadeng ko ti makipagkita kan ka dito eh. Aguyog ta nga kawid. Siguradwag asaan ka may ramraman. Patpatgam ka diya talaga ni Mirasol. Amok, adda kay tasawan day ta asalutsot mo. Maasyanak launayin kini Mirasol. Madanakan noon niya ti mapasamak kan kwan ha. Lipatam kumalangan, Nathaniel. Girl, I need you. I need your love. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di yuliwayan na dinggen ti tuloy ti makalawas apakasaritaan a napauluan. Karbengan nga agragsak. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayala. Insurat ni Delphine Dumayas. Iti direksyon
Luvimin Aquino Sr. Produksyon Supervision Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot kada kayo the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. in my heart. I need your love each moment of my life. The memory shared together. Amuyo kadi nga ijay India kaadwan gayam ang panagasawa ket arranged marriage. Iti survey babaen ti Center for the Study of Developing Society CJ Delhi, kadwana ti German Foundation ani Konrad Adenauer Stiftung, ti nakatakwa ti ngato abilang 84% kadagiti Indian youth no agasawa daman ket na itulagda. Kadling wenno panaglambing ket padarasen na iti iimbag ti sugat. Kadling haging ken anyaman na positive contact iti ayaten ket i-release na iti oxytocin. Ti oxytocin ket makatulong mangkes sa iti sakit, papardasan na ti sasaya at ti sakit ken papigsaan na ti immune system. Dagiti alimboboyog ket Nasa amtim palay mo sugat dito'y pusok, Rosano. Laura, Hindi ka ano man. Saan to ang maap ti sa amin ti panaglabas ti panawan? Kagurgura ka! ako ay karagbaso lang. Ket pakawanan na ko ma. Umdas ko man ti makikita mo apan nakadusdusak. Sugat iti puso. Nasudi, nadarisay, ken naimnas ni ayat nga agubog iti puso. Ngem apay nga dadag iti naulpit amang gulib iti napudno nga ayat. No masugat ti puso, ket salukubanan ti libno. Agrosing tupay nga ta, tinasudi nga ayat. Sugat iti puso, nasaan agubwayan ti gura. Sa balipaya drama, ngayon kami patangatang apang liwliwa kada kayo. Nobela kan insurat para iti radyo ni Delphine Dumayas. Iti direksyon, Lubimin Aquino Sr. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagot kada kayo, ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Sugat iti puso. Ti napalabas, nakapungtot ni Mrs. Salva iti panangsungbat ni Alipio Cancana, aglalo iti panangibaga daytoy akas lapilid ti biag. Ad-addan ti pungtot ti Maureen, idinaamuan namat kini Attorney Flores, tinagsaritaan da Alipio kan Mrs. Salva. Pinilit namat ni Rosano nga agsarita da iti naulimak a lugar. Saan anailingad kini Laura ti agtultuloy mat apanang palpaliw kankwana ni Attorney Flores. Nakonsensya ni Brian iti panagtalak launay ni Bernadette kan imbaga pay daytoy akalikaguman na ti pagragsakan na nukas pangarigan dakas ti mapasamak kankwana. Nasangputan ni Mrs. Salva ni Maureen nga agin inom kat binagbagaan na daytoy asaan ko mga agpakita kini Bernadette iti kasta alangana. Kat itagagayam, adtoyan tituloy tinobela ana paulwan. Sugat ti puso.
Masapol masumbatan ng dagiti adwa sa lunsod iti panunod ko. No apa yamap-mapan ni Alipyo iti daya bantay. Ngayon tinakalabalay. Katita sursuro ti kotse. Na sino at talaga tinakalugan. Sabay kumatasan na kamadlaw. Masapol ngagpatinggan ti pan nakaburburyak. Hanggang kasano. Anya ti aramidag. Ni Maureen. Isumot ti umawawag. Hello. Hello, Dad. Sa dino di ayan nyo? Saan da ka na danon kini Miles dito'y balay? Nagsaban ti panaginumyo. Agman manihuak. Ada na patag kapapanak. San nakasingan? Damdamagan na kayo ni Miles. Masapol na kano ti kwarta. Saan naman sao ni Norma na gayem ko? Tado kano tinapagtag nga aramidan na. Ano niya? Apay nakiktot ka, Dad. Iba gamit ti dayta, Miles. Adaywan na daya, Norman. Dad! Sino kayo kumamang pawil kin ni Miles? Nabaknang ni Norman. Narang ay nagtidwa negosyo na. Madamdamatan to ngagsarita. Sige, bye. Nakada yung santi sursuro tagakotse. Sa nababalin amadaywan nakdayay. Naskan amapadet nagkakon ti atap ko. Ni Attorney Flores. Tsak nalasin ti kotse na. Madanagan sa unay asaan kun anasurutan. Gapoy ti kinapaspas ti panagpataray na. Saan na anadlaw analabsan na kon. Kamakamag ti kotse na. Wen, saan kun nga ilang manganday ta nga abogado. Pagustok ti kayat na. Kita at man no saan amakingtot. No matakwatan na asyak ti akin kukwa kadagiti pasdag negosyo. Anay patakder kadagiti inahintian na adaga. Ladingi taklangan. Diyak kumakayat ti agibalas. Ngam pilpilitan dak. Numabalin la kuma akanayon tangag pasyar. Kanayon lakit di anaragsakak. Kanayon tamad nga kita diti pagadala na. Amom no ape asaan ta mabalin akanayon nga agpasyar. Amok asaan ang mabalin ang bawanog ka. Uray pagbiit lang. Mabalin mat nga agpasyar kay Jibalay. Matulungan ka pa'y kadagiti assignment mo. Kan di ka di mo makakita kanya? Saan to, Apolos? Ulitagtag pa kasi kada kayo, Mama. Saan tayo kuman ariribukan ni Laura? Saan na tayo mat nga nanuan? Aging gaita. Isaksakit mo pa'y laang dayjay ababae. Saan nga iti dayta, Mama? Ngam saan nyo kadi akayat tinaulima ka panagbiag? Saan na tayo mat nga anuan ni Laura? Among kadi no anya ti plano na. Kan kayat ko amaduktalan. No sa dino tinagapuan ti kinabaknang na. Anya kadi ti plan-planon nyo? Saan naklata na bibiangan? Awagak man ki din ni Maureen. Saan nyo nga ikuyog ni Maureen? Talaga ariribok ti kayat nyo amapasamak no kasta.
pagtanasurutak matlaang. Saan na nga tanadlawa surusurutak? Tay supay tikim mamat. Kaslam mo kun sa dino ti pagturungan na. Asidag kami ni ti pasdag negosyo ti call center. Amnya ti kahit asawon na ito ay. Aday ta. Nagininayadan ti kutsikal pa sana makastrag di compound na. Nagsapsapol lagi di pagparkingan na. Iapay ko ti kutsik iti nagsardengan na. Dayta. May lukat diri daw ti kutsik. Nagpinta sa... Ha? Gamiyak sigurado. Sigurado. Nakarayban na. Attorney Flores. Sika. Wan? Siak. Amok asursurutan dak, Attorney Flores. Idi pa'y nga amok analimad apasisi imdak. May sakang impostor. Anya ti kadami ti da ito'y alugar. Anya aklasin ti saludsod dayta, Attorney Flores. Ha? Kaya tiyo kadi nga ibagakmat kada kayo ti kuna ni tatang ka ni Mrs. Salva. Kasla pilid ti biyag. Anya? Si katakin kukway ti day tapasdag. Kastamad na ni pabrika may salangad dami ni Norman. Nakalawlawag awhan ti sungbat ko iti dayta, Attorney Flores. Ha? Nabayag nga empleyado ti asawak ni Norman. Talkan na unay. Idi si bibiyag pa'y ni Robert nga asawak. Imbaon na ni Norman nga agsapol iti pagpatakdaran na iti negosyo ditoy. Kasta. Amok na pa yan nakigtot ka. Sikat tinangahente ka dagiti daga. Anagdiswan dagiti pasdak negosyok. Laura! Ita, nasungbatan ng dagiti adu asaludsod apakaburbor jam. Anya ita ti panggapyo, Attorney Flores. Ibagayo ka di kadamaurin kan Mrs. Salva, kasta ka di? Inaramat naklang. Inalilaw nak ni Normana. Saan niyo pabasulan ni Norman? Idi nagkita kayo iti restaurant iti hotel dagiti Salva. Sikati masidagkan kwa na. Ha? Saan ka di asikati nangidjayang agbalin kang ahente na? Hagalwad daya Norman kanyak. Agkalma kayo laang. Kan saan kayo nga agipangta? May isa kayo nga abogado. Ang maawatan kayo? Numadoktalan da maurin kan Mrs. Salva da ito'y apalimad yo. Dakkel akit di ariribok ti mapasamak nukas pangarigan. Nagbayag lakit din ni Daddy Miles. Dandanin dua nga oras nga gururay takan kwa na. Nanyakit di tinapatag ni nasikaso na. Di na palimbaga no sa dino tayan na. Sa di na pa'y sungbatan ti awag kon. Oh, di katugangak na ti umuawag. Hello, Mami? Maureen, sa dino ka di ayan mo? Awawagak ni Dadim, ngamsan na kasungsungbatan. Itay pa'y lang nga gururay kami kini Miles dito'y balay. Awawagak mat, ngamsan na sumungsungbat. Out of coverage ko nagkuma, agriring mat ti cellphone na. Nakita ka sana naka-online? Kunana itay, nga ada na patag nga si kaswan na. Ngamsaan na laangan asungbatan. Well, dahi tatisan ko nga mo, my dear Mami Leonarda. Sige, bye. May samat dahi dya katukang. Nagdagulit.
Pwisit kon. Sa dino ka diti ayan ni Daddy. Sumot lagayam nga kiraw sa tityan ko. Aldaw mat gayam ay. Nalipat ak tinamudpad. Kabayatan ti panagdalos ko iti kakaykaywan. Iti na iti apasat ti bakras. Nagadupay apo nga ti muyong nga mabalin ko apurusin na saramsamay. Itog tugaw ko man pailaang. Ay, nalamis iti sirok na gito yak kayo. Mabalin ko pa'y kiti nga idalatan dito'y. Kumusta nga tan? Dagiti agina. Madamaman gaya man nga giniinom damaw rin kan Miles iti balay da. Aniya tinamnamaam iti asawam. Awan tinalimpyo ang mapanunot na. May samot day jay a ploro. Dakit din maawagan. Anya ka iti bagayo ken kuana, mama. Nagtulag kami nga tinulong kami amang doktal iti palimod ni Laura. Anya palimod? Aglanglanga na baknang ni Laura. No nangalaan na iti sanikwana. Mga no nag-abroad iti. No nag-abroad, saan nakaskari na bumaknang? Saan niyo kumatagibas si tanti kabalan ti may sa tao, mama? Saan ko magustuhan ti panangisakit mo iti dayjay a babae, Rosano? Ay ayatem ka di pailaang ni Laura, ha? Ada ako nitidalan kong agawid, Brian. Apay ka di? Ipashare ko kuman ni Bernadette dito opisina yo. Anya? Sana bali. Inton namin sa langan, mami. Agawid ka din? Madamdaman to, mami. Sumurutak pa ilang ka ni Bernadette iji balayda. O sige nga, Rod. Agan-anad ka. Bye. Amomot kit ni Rosano dagiti negosyok. Ngamnon natuloy nga impasyar ni Brian ni Bernadette iti opisinaak. Ang mga numaistorya na kadamaw rin ken Mrs. Salva. Kat ad tanton ti pungtot da kanyak. Lalasin ko ti kotse ni Atty. Flores, tatang. Iso nga ikandang ko nga agparangaklangan kan kuana. Anya? Kasta unay apan nakakigtot na nakakita kanyak. Kunana pa yasalsalangadag ka no. Ti malagip ko. Sigon iti panangistorya ni Norman ide. Niator ni Flores kano ti masidagkan ko na. Isumatimbagak kan kuana, tatang. Gunggo na. Gamrod. Kitaklang no niya ti mapasamak no maduktalan ni Maurin ti naramid na. Lura, anak. Nakalakit di ariribok ti ibunga na dayta. Apay, kayat mo ka di nga isuda mismo ti agsusubag? Sa bali lang agpaiso no masirib ti kaya na yat. Marari nga nakpaikit din iti kinalaing mo. Napas nagkalakit di panagadal mo, papanandangaya di maasa ti utak mo. Malagip ko lang nga rod ti imbaga ni Lolo Alipio iti na minsan.
Ano maasa ti bunang, uray ka sa no ti kinamodel na, tumadam. Nangagkumot day ta kadagiti dadakkel ni Mean. Kasla iti utak, maasamat. Bernadette, ni Maming. Langan na tinabartak. Bernadette, pinasyar na kagayam to'y kaya na yat mo. Naimbag arabi iyo, tita. Mami, intulod nak ni Brian. Kabayatan ti panagmerienda mi. Tinulungan kita assignment na. Kasta? Brian? Pasensya ka no nabarte ka. Okay. Ituloy lang teksar sarita. Agdiretso ako niti kwarto may kinirosano. Brian, nakababain ka. Pasensya ka lang kuman ha. Amang ano ada dinarayan na paskan. Nasingpot ni Maming. Nasaya at ipan nakisarita na. Nabartak adimtang ni Tita Maureen, Mami. Iso ang nagpakada akon. Binastos mo no pinabainan na kakadi. Saan, Mami? Naawat damatan ti relasyon mi. Kasla nasingpot mo't numabartak. Ngam inton maamuan da nga anak ko ni Brian. Jack Lamon. Padasan na timang bastos kanyak. Brian, saan mo kumatutupan ni Maureen? Siyak ti makisarita ken kuana no kas pangarigan bastusan na ka. Ipagpagapum kumakan ni Bernadette. Aywan gayam, aday bagakken ka. Anya day jay, Mami. Kayat mo ka diya makipagnaad ta iti balay ni Lolom. Tapno maamam mom dagiti kabagyan kan kalugaran tayo ijay. Mayat matlat ta, Mami. Dakkel ka napintas ti balay ni Lolo. Kita ti aramid ti asawam Rosano. Nabarbarta kasi mangbat. Nairanapay asa nga ili ni Bernadette ni Brian. Naimbag ta saan na pinabainan ni Brian, Mama. Mangibabain. Doon bigatan nakasaritak. Matmaturugan itay kita kiti kwarto. Kaya't ko kumaakasarita no saan anabartek. Noon niya din tinapasama kinabalayan. Abangan o dalang napatag ang nakakumikuman na. Sige. Ang hindi ko saklaan. Alpasan na, maturog akon. Masapol ang makasaritak ni Floro. Ang mga nood na naduktalan na may panggap kinilora. Masapol ang maamwak no anya dayta. Nakasaritam gaya man ni Brian may panggapit tiday tabanag. Nasaya at launay, tanapanunot mo. Amok asandak tumatlaang nga inggaan tatang. Agparangak laangan kadakwada. Adolakit di timasda o karagiti karuba tayo no makita da ka. Manipo di pimanaw ka iti lugar tayo. Awanan tira magdaken ka. Sapay ko matamaawatan dakto tatang. Ngamno adda mangagkwa pang mabalaw. Awant mabalin ko. Awan tiga puna, babalawen da ka. Dikit di maliklikan na, nga umapal dakin ka. Ang mabit lang. Anya day chay tatang? Nakasagana ka ka din. Ang maduktalan da Maureen ken Mrs. Salva nga anak mo ni Brian akayan ayat ni Bernadette.
Amok adumteng to day tabanag, tatang. Game. Awan pa Apolos ti pamalpalatpatan ni Brian. Jak amo no kasano arugyak, tatang. Bayam kade. Makigtutulatan. Amangan, noan niya ti aramiden na. Hello. Abalayan. Kunat no saan nagmanin na sumbatan. Anyaya tinapasama kan ka idikalman. Ada na patag ngay na si Kasok. Parbangunan, itay makasangpetak. Adda ka dinasken ama amuak. Ha? Umanugot nga ta ni Laura ang makipagkita kada maurin kan Mrs. Salva. Gayam, di uliwayan na denggan ti tuloy tinobela na polwan. Suga ti puso. Nobela kan isursurat para iti radyo ni Delfin Dumayas. Iti mat direksyon, Lubimin Aquino Sr. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, isagsagot mat kada kayo, the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Ad-ado ti suya abngam ti panag-breakfast. Iti unos ti panagbiag ti may sa tao, mabalin ang makasuyaab iti 250,000 times. Sagun pa iti eksperto iti dito panagadal no madanon ti tawen a 70, maminsan nga 10 adaras ti kada aldaw, ang nagsuyaab, maminsan la anamiga. Ti katayagan abantay dito Pilipinas ket ti Mount Apo may sa a volcano a masarakan ijay Mindanao. Ti tayag na ket 2,954 meters wenno 9,686 feet. Ti met Mount Pulag dito Luzon ti may kadwa a katayagan a 2,928 meters wenno 9,604 feet. Amuyo ka di at carbohydrates no ma-ingest mo ket paturugan na ka, di mo ka di napaliiw, ano kasta makaturog dagiti kabalay. Oh my God! Kuha kay Dan! Pakasin! Di na pagaramitan ni Tito Gas! Kumanda! Awanan gaway mo. Maaramid ko itang di kaya-gayat ko. Saan pa'y apanawin? Agbalin ka nga anak ko. Ikarik iti sa kaanan, ti tanam ni nanang mo. Aywanan kan padakalat ka, anatingkar. Iti laksid, ti may talimang agura. Naitalimang agura. Nutigura ken sakit tinakam, ket may talimang iti puso ken panunot iti panaglabas ti panawen. Matagibi ti pungtot ken gagem, ket agdisuor ti panagibalas. Naitalimang agura. Sa balipay apakasaritaan, adaw ken naibasar iti gagangay itan ataray ti biag ti tao. Nobela ken insurat para iti radyo ni Nestor Marcos. Naitalimeng agura.
Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot kada kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Naitalimeng Agura. Tinapalabas, nakapungtot ni Don Placido, inimbaga ti asawa na ani Angelo, ti baro a Pangulo, dagiti katalunanda. Naitagtagainip mat ni Doña Agripina, ti kanayon amatagtagainip ti asawa na Amaladaga adi Makel, ket pinatay na kano ni Don Placido. Iti sabali abangir, impatong palmetten da burog ti plano da, iti kaltaang tirabi, ket nabwak dagiti pumurok iti Santa Ignacia idi mauramen dagiti sumagmamano abalayda. Ket ita adto iti tuloy ti nobela na Paul 1 Naitalimeng Agura. Kumaribuson dagiti agtagipurok kakadwa. Di dan ammo ter aramidan da. Bro, saan tayo? Anak po yun, amin na kita balbalay na ito kasulina. Ay, sana bali. Uray kat ado tinapuuran tayo ababalay da. Nakawarda na tayo malamin. Nakamalmalas una yung tisaan nakaruwar ka dagiti. Kalapaw da kakadwa. Salbag kayo! Asino kayo anang poor ka rin ito balbalay ba? Nakita na tayon kakadwa. Ano ito rami na niyo? Tulisan kami. Katragsak me ti maging saknap iti aligagaw. Umano tayo dito. Intayon kadagiti lugan tayo. Yamalak na nakaturog manan ni Agripina. Mapay nga ta nagtagtagainap mat. Naitagtagainap na ti masansan na matagtagainap ko amalatag adi makal. Kat kaya't nakabatayan na. Sino tayo dyan maladaga? Pato abangkis. Adalang makulkul ti panunot ko. No jakiwak siya panunutan na. Rumwarak kiti. Tay ti ruwar ti pangurayak kiti awag ni Borog. Angelo, Barok. Ngiriring ti silpon mo. Ada umawawag. Agring ka. Payarin yung daktata. Agriring ti silpon mo. Kitay pa'y. Sino matat yung mawag iti kasto yung kaltaang tirabi. Ni, nakarito orasan na yan. Alaunan ti parbangon tata. Kasta mga ada na patag unay nga ibagaday tanga umawawagin ka. Takaltang tirabi nga imawag pa lang. Hello? Si Kamat Gayam Ambong. Apa ingin mawag ka? Anya? Mauro uram lagi ti balayo dita Santa Ignacia? Anya? Hello, Borog. Pato apangkis. Tiyan mo kat nalipata bunti umawag kaniyak. Talas 12 ni parbangon ngamitalang diawag mo. Kumusta nga ron di pinaramid ko kada kayo? Ano niya? Naisagnap yun taligagaw kada giti pumurok iti Santa Ignacia kat di mapuamin ti babalay na. Pato apanggis. Apay at di pala di mapuamin ti babalay na. At na nakakita ka na kayo pumurok. Iso apim manaw kayo at dagos.
Nasaya at nga rod nun ay bagayo at tulisan kayo. Nga uray ni impostor kayo at tulisan. Sige, agdiretso kayo ni J. Hideout. Taumay kayo danunan nga uray parbangon. Miguel! Miguel, agring ka! Miguel! Anang, apay. Oh. Ni Angelaw, sa dinot ka ayan na, taapay nga awan ni ti abay mo. Nakita ka kaabay mo anaturog iti sardam. Kwa, nanang, napanidya San Simon. Inawagan ng ambong, itay umalas dos iti parbangon. Taapay anapahan, idinto takalta ang tirabi iti dayta nga oras. Kaputa na puuran nagiti kalapaw dagiti pada tayo manalo nanang. Anya? Taapay anapuuran dagiti balbalay iti purog dagiti mannalon. Tsaka mo nanang. Ngamamuan tayo to, apaman asumang pati apo kayo. Chloe! Iha! Agring ka ba ang tadabit damagag? Chloe! Mabig lang, Mama. Apay, Mama. Anya ti pagayo? Karabi pay lang, am lang ring kayon. Bigatan. Isuna lang tadipay naglawag. Ang kakatagkapin. Ay, madamdamag pay lang agkape. Anya ka ti pagayo, tarining da ka na sapsapa. Itay makaputak. Awan di papang mo iti abay ko. Rimorak, kat nakitak nga awan tilugan na iti garahe. Saan ka di nagpakadakan ka? Saan man? Anya to oras si Dreamwara? Naitangarot ti saan ko nga amo, tadyak mat napuutan. Napananangatan. Awagan niyo, Mama. Itay ko pa'y nga awagan ti cellphone na, ngam naka-off. Sa dinungarot tinapanan na. Apay rin mo ti kaltang tirabi mo, Ma. Adan samot man ang ilimlimad ni papang mukha data. Ay, kasarita yun to ni Papa Inton sumangpat. Tama nga nadalangin mawag kan kwa na ngam amuna kat inayabanda. Saan kayo ngagladingit? Patib ka rin nyo kung matipakinakam nyo, iti dahit ka napasamak. Kasla sa anak ang mamati adag iti tulisanti may nanguram karag iti kalapaw yo. Saan nga ta, anag pamarang lang at tulisan nag iti may nang saknap iti aligagaw, tapno may lemeng ti pudno akina siya sino da. Ay, doon na tulisan, dagiti ng po. Saan nga ta abuyot matlang ni Don Placido dagiti may nanguram ka dagiti balbalayo? Ura ay tested side dagiti inuman tayo nga arak. Ngayon tugot ko para ka na kayo. Katisunay tan di pagkapiyo. Akas pang celebrar. Iti baligi tayo. Nga mawan mo't lang at atin natuno kadag iti pumurok iti Santa Ignacia. Awan siguro ba, Mayor? Nasayasaya at kumano at damit lang. Tadag iti limangay muna apinuoran nyo akalapaw ako na yung katawan tao na kasta. Wala niyo. Wala. Nasaya at nuaman tinatay ka na kwada. Tadi man iso na kargo di konsensya. Pato apanggis. Nawala ka di konsensya yun, senyor. Pato apanggis. Kaya't mo tapalsukan ka. Sige, uminom ka lata. Agrambak tayo.
Oray no diyo na puuran amin nababalay dagiti katalunak. Angelo apok, imbagta si Mang Petkan. Kumusta tinapanam? Trahedya, apong. Ano tinauram aban balay dagiti mananon? Asano arim swati uram? Ada ka di nakaliway iti lutlutuan na. Unog ka po ka di iti kandela apok. Awan, apong. Nudikat adda nanguram karagiti balbalay da. Anya? Diyos ko. Unayan akinadakas dagiti at tao. Anapan ng puor ka dagiti balbalay da. Ay. Talaga nga awan asik ang konsensyada. Nakadakdakas da. Ngam tipagsayatan na. Awan na tayo kadagiti pumurok. Ti Diyos tinang salwad matlaang kadakwada no kasta apok. Wala pong. Tatilima akalapaw nga imuna pinuuran da. Kat awan tao na. Hindi maalarma na kiti tao. Rimwarda aminan karagiti balbalay da. Naimbag man ta na panunot mo pailaang tisimang Pet Placido. Patwa banggis. Abayagas tatiba sabat mo kanya kagripina. Sino tinapan mo kinaidda babae idirabi? Tapay naglibas ka arimwar. Ano niya? At apam nga damanan babae? Ibagham no asino? Awan babae kagripina. Kaya na tayo iti panunot ko dagiti bagbagam mababay. Naggapuam nga rod! Makita. Oh, saan ka makasaw iti diretso taday limlimad mo? Salbag ka limlimad ko. Kanulitag. Awan babae. Apay nga rod, adi ka makasungbat adiritso kadagiti saludsud ko. Nga po na kayo ma. So nga agbedalang agsawag ribina. Ibagam nga ruden, no sa di no tinaggapuam. Hindi ka tatibag patwapang. Agsaw ka! Kaya di nakbugkawan ata na parte ka karod. Nga mga numarunan ti pungtot ko makitam. Ibagam nga minen, no sa di no tinaggapuam. Mawag ni amigo Baldonado iti rabi. Una nang ag-birthday kat maluksaw no diyak maban magiandingay. Narigan ka kumakay di nga ba? Tapno agpakatagam saan ta. Naimas titurog mo. Iswasan kan adinistorbo Agripina. Anya, agpaiso ka diti bagbagam Placido. Sana nga gululbud Agripina, my love. Makamukan numamadikawin no saan. Anya ti ko na mangilo. Di mo patya na tulisan dagiti napan nagpur karagiti balbalay dagiti taga Santa Ignacia. Wan tatang. Sino nga ro ti atapom nga kinaramin iti panagpur. Saan nga taapasurot ni Don Placido dagiti nanguram? Anya. Isudat yag tarigagay amang padimolis kadagiti balbalay iji Santa Ignacia. Atapek apasurot na tinakita dagiti residente anapan nagpuor. Sa dinot kayan ni Papa, Mama? Aday ti silenta, naimas ang titurog na.
Gaputan na barta kasi mangpet. Apay ka di. Ada ko madamagat kan ko na. Anya ti damagam ka ni papam. Damagag ko mano amo na tinapasamak nga uram idirabi. Iti purok dagiti katalunan tayo. Anya? Ada na pasamak nga uram, iti kabalbalayan dagiti katalunan tayo. Wan mama, katbasit ka no lang ti sana na puura nakalapaw dagiti manalon. Good news tinasagap mo adamagiha. Uray gayam saan anatuloy ti demolisyon idi. Gapo iti naiparok at temporary restraining order. Ket nadimolis latta dagiti kalapaw dagiti katalunan tayo. Gapo iti uram. Dasagit diolog salbaga. Napalaluag tubot nga mindi minum iti rabi. Papa, nakariing kayo matgayaman? Nadagsan ti ulo ka. Nasakit na. Ada pala ang over yun? Unsa. Iso yung kanto managbatimblay di kami. Wan papa, adaman pala damagan kada kayo? Ang yati damagam. Amoyo ka di tinapasamak nga uram idirabi iti purok dagiti katalunan tayo, papa? Wanri ha. Ambog tadanang yawag kanyak. Kanibagamot lang ni amigo Baldonado idirabi. Napalalo diragsak ni mama. Itay padamag ko kan kuana. Dabay ang maragsakan. Gaputa, uray kanusan anatuloy ti pan nakademolish dagiti babalay dagiti katalunan tayo. Gapoy ti tiyaro, kat natuloy matlang, gapoy ti uram. Wan gaya man niya. Agragsak nagrambak tayo nga ron no kasta. Pawagam ken ni Mamam Disuki tayo ang catering services. Taag dadaya tayo, iha. Dakkel ti pamabalaw ko karag ti pumurok iti napasamak nga uram iti rabi apo. Kaapay apaok. Nagtalik dauna yun. Idi awanan ti mapasamak a demolisyon. Isong inikat dan nagdibarikada iti pagserkan kan pagwaran. Wan gayam aniya. Mabalin nga awan ko mati napasamak nga uram. No adda pa lang nagiti barikada. Una yan at talaga dagiti managdakdakas. Awanan da iti puso kan kararwa. At tapag kaatao ni Don Placido dagiti nanguram kadagiti balbalay dagiti manalon. Sige, bagan kan minum kayo lada. Agrambag tayo iti nakapimpinda sa basama kinirabi. Apan nakauram ti babalay dagiti katalunan me. Adupay ti in-order mi amakan. Ngaw may daipan kakabsat. Isong agbusog kayo latta. Kan isupot yun to dagiti nabati. Tapara ka dagiti kabalayo. Nangagyo! Ora di kag stagtakari. Agulimag kan mga kailatan. Libre kayo nga giyawid. Iti matindam to amakan. Ala! Agragsak tayo kindi. Magan kay latauray di ka nagsasao. Dawag ko. Pato abang sa sino nga to na ito? Hello? Hello kung nakimapayat di ka sumungbat. Inidab ng di cellphone na. Pato abang Ay, honey. Di mat sumungbat. Kan inidab ng di cellphone na.
Nagbidot lang siguro itinawagan na. Sige, pumayak di tayo tamot lang Manong Kuryo. Bye. Sino ka din mawag, Angelo? Ni Manong Kuryo, tatang. Anya timbagana? Napankano dagiti taga fire department ka nagiti pulis nga gimbestigari tinapasamak nga arson idirabi. Kat gaputa siya kipan nakapangulo da. Nasken nga da kanomat. Wala, mapan kang rod. Katagananad ka itidalan. Uwan tatang, mapanak ka roda. Awan gayam. Amo ka din apong mo ang mapan kay Jay. Saan tatang? Tanapan mo't na naglaba iti karayan. Pakibagayang tulatan. Wala, wena. Kat sige, mapan kang roden. Kanagananad ka kuma, Angelo. Papa, ado pa tikim mamakam akaaruba tayong imay nakidaya. Pabusuyan tayo latay da ngagpenagamangan. Tado pa iti nakadasarataраon iti lamisan niya. Anya nga rod di plano nyo? Kalpasan ana ura man ti kaaduan ababalay is Santa Ignacia. Nagtoy baga panawan dalangan, Deborok. Tabaring numayayo tayo matlang tinagpauyon na bayar. Daman ang nawag ko. Sino nga tada ito'y tadimot nakapunbok? Hello? Hello, kunak! Apayal di ka sumungbat! Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di yuliwayan na denggem ti tuloy tinubela ka na pauluan. Naitalimay ang gura. Nobela kaniti parang isurat ni Nestor Marcos. Iti direksyon, Luvimin Aquino Sr. Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot ka na kayo, the #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Halo